Абар мызкы ҵуеит Аҟәа ақалақь афымцеимадара аусзуҩцәа ҳҭнықалақь аҿы ауааԥсыра инырхуа алашара хыԥхьаӡара шьақәзыргыло аелектронтә мыругақәа рықәыргылара иаҿуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан дара аусурақәа хдыркәшахьеит Ешба имҩаду иахьаҵанакуа. Ара 80 ҭаацәара инарзынаԥшуа урҭ амыругақәа рзықәдыргылахьеит. Функциақәа рацәаны иамоуп арҭ асчиотчикқәа. Шаҟа нихуагьы иаҳнарбоит, анагрузка аиҭогьы иаҳнарбоит акомпиутер аҿы. Шаҟа нихазгьы иаҳнарбоит. Нас шаҟа нихаз ала ахә иқәаҳҵоит, асчиот иаҳҭоит, уи нихаз ала алашарахә ишәалароуп. Аӡәымзар аӡәы мап ҳцәимӡац, макьана аргылара ҳалагеижьҭеи. Ақалақь азыҳәан иаҳҭахуп 30 нызқь цыра асчиотчикқәа. Ауааԥсыра инырхуа алашара хыԥхьаӡара шьақәзыргыло аелектронтә мыругақәа ицхыраагӡа духоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа рзы. Дара ирымоуп алшара афымцамч азы инырхуа ахәԥса ахызымшәаауа акомпиутер ала раҿыхра. Убри инаҷыдангьы ирацәаны акиловатт нызхуа данарбоит, анаҩс еилкаахоит мызкы иалагӡан аҭаацәараҿы ариаҟара афымца знырхыз. Асчиотчик иқәҳаргылар шааннаҵо убриаҟара асчиот иаҳҭалоит. Ажәытәтәи ауалқәа акрыкы ыҟазар, уигьы рус бызшәала график погашения задолженности, ажәытәтәи ауалқәа шьаҿа-шьаҿала ишәар азин имоуп. Азин змам хфазак уи изықәҳаргылаӡом, изықәҳаргылоуп фазак змоу асчиотчик. Азин змоу хфазак, убри хфазак змоу асчиотчик уигьы иқәҳаргылоит абра апораҿы. Асчиотчик анықәгыла, изықәгылогьы маҷны инихуа далагоит, иахьаҭахым алашарақәа ирцәалоит. Атәыла анапхгара ҳреспубликаҿы зехьынџьара аиԥш зеиԥшу амыругақәа рықәыргылара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.